Go. Media takutna dung tini je Bubagrabai Sakrajak 30 September ni je bon 12 gontan bon abono sung peacefully tini abono success kainan bagoi kaisa sini hoite sung kaisa leli khrejaka ebong khlai tongo tabo sung thangnai komopuro sung tabo ja start khinai komopu thangnai bagoi abono chini kobong abon tongnai sara Tripura rajyoni chini Tripura sarongno ei je tini ni Bubagran je saklai mani je 12 gonta bonno jotono kaham kai naithok kai success kainan baga ang kobogo abono no hambai Nara boroni family ba. Jong komopuni family tabok abo jeng pasai bai sopaijak desa haina hai jeng desa pirogoi jeng desa chini jaga komopuro jeng thangoi hai pirogoi tak thangoi tongo emne chini je tini ni je bon angkhaklayo successful no ongan nang khaklayo hambai Tama.